Ipen krek jaga 6 Meghalaya Games the money walai chait na dok gibnai wada dep when niggas ngi wan wai perdaya ka the menteri ke sports and youth affairs usak liar wardri kamu kongsan wa MLA ke Jowai wailat miki shela kamu sembot kongsan Presiden ke MSOA John F Karsing de kana wa ka apawitrik man go ngi wa lek men ya ke Meghalaya de kamjo lek ke ngi wa sedang ya ke ni lumpung hai waro MLA jasan spa ngut ke lek ke wa yukuna arosan de li ke jai lek ke sports pa so li demonstrational sports de ikublai yo menteri yang ba kejela wa menteri ke sports and youth affairs cirup bagi sen ke berkre open ku ye kami lek ke ha kejela cho ong wa kani kelompong to ko open yo yer kom im kerpang kejela de bukan tu emi ye kre lang wa iya teli uwailat miki cela de ikublai yo sarkar jela wa peman ge kani kelompong ha West Giant Hills kam tamu pediang ye ka ha po ke Jowai constituency wa ye wan ra cipo ni mento caki pai ba de bentuk wai pengkrek ni bentar ni lempung de lai la kamwa arle benai de we ekublai ya waro ki sahab wa ki chna sarkar cho do ong wa la da tho lat u kat wa ye mie kamu MLA wa wan ra ki kam pen roi kam de ye u yo de wan ga Meghalaya Games de wa kadaw ya swimming pool ka lawn tennis ku de ye u kre ki de kentu ye ku chong chnong sor jwai wa pdiang kelot mesin ye ku wan chai ni de bentar ka lempung de bha bon ki wa wan na bar kam tam no rilom garo Usyakliar wardri de ikublai yu wailat miki berkrek citom hagi arli benai wada dep kenang woman kani kelempung ku job. De betip wa ida wa rai wa pun man ya kelempung manusnem to wa itmu wa pun telur ki kenro kulot wa yok ki ya kerensan wa pun yo hisap yongki. Cok de kenau wa ida wa pun man ya kelempung to wa mentoy ki skur bagi cenong haki wa bon ki liang wa ini to iwa mentoy lek pait ba wa imman iwa sap ai. De ong lek wa ipun man ya kelempung umto wa pun lut dan hi ya kepoisa tang wa pun mentoy kena wa pun yo ki ya ki sap yongki hagi por wawan hejo ipor bentuk wada rai open man ya national games hajela house nem arja aronyau wegini gi wada tay wada chna ka sarkar kat ni do ye open mk mi ki haite ipor le kamjo dengai scam le wa boy hau arja le haunru do em na ka jela o la yakuna ka swa ini di yo eginten pediang buram na audisi ke Wasian Hills BS Solia ipen like ya i video waga chap ka Meghalaya Games maskot yang ngani gelumpung wa e bertujuk yang irwai nagi kena elevate drive square Ikinten kublai no finally El Perian General Secretary ke MSOA haka yelang wa depan Manha District Library Auditorium Jowai. I launched the logo of the 6th Meghalaya Games. To launch the official mascot for the 6th Meghalaya Games.
Sorkar Meghalaya Namar ladanga memilih ladanga pelut ya barok ke MLA skim jonga sansdem ladanga laiwat yang skim barok sansdem lo ngadem la ban wandra yang kini development kumbaki wan menta mi hapo ke district ni padon ya ke swimming pool tango mentangi layo sanction oh ini la ban antun long hakani tambah ke construction ni ke jingtre jalaya chakman ngimpat don yang lawn tennis court mentang layo arti di lawn tennis court di Batumai bat kita ter layo I babaro di community halls di government college schools bat nadang kerengai yang diperlok na ong ladek kena jong kena pulih jong politik ni ladek iwan nanda lawan sufi kin secondary di nong yang bilang poisya no cai gani jaga namara naswa bakin lai sufi galong da kumbai anda kila wan kala dorno da kumbai batnya saya kerenkai bahwa ada imat dalam poi da kan Meghalaya Games the event bat da kan MDC hostel ro kan nam yo rom show ka Batumai the shisha ka Meghalaya Games kala penkeladur ya ka district ke jongi ya kene borok na ai ka credit na ai kublai ya ka sarkar Meghalaya bat kamtam minister belon burom jongi iba syai kol ba yang ana rapor skopor iba syai keli ba kumno ka jing konkret syato kumno ka biang ni mana ka por ka peni yang ka concern ke jongi but ultimately nga community balamba jong ka ni ka Meghalaya Games ba ikon samla jong ka than jong ka district at ka state ka jongi kin yo ya ka platform bat nang ni kinang yai yushman kin yo man ra ya ka nam ko buro ya ka district ka state bat rihi bro ko ini so different venues on the day apa kaduna peace country yang ban baru kami ke high games di tanggani ke bagi dunia ke tenggeza tengi hopefully bangila peluang kini ke tenggeza hot kan long kowe ka nang ni sakman ni ya ba kata ka publicity juga ya ke bagi nang le ndreng ngi scam ki pun di komiti ke bangila don mila sedap lah kalau ke publicity komiti ya ba kidang pe punya maki ba kata ka jemput kre la nega jemput tip milang ya sha le sikidon ba musim latip dan empat di kata ka ke bangila publicize mangi dengan scam ke komiti ke sesong ya ke ba kinya ya tu there are kita ini associations yang ba preparation hapo class Meghalaya Games kumatura la kita ikum to and they are expecting more hapo Jowai so anything on it the expectations from the associations ni haban pick ke turun ke jington ka ke Jowai town di entire Western Hills district kelade ka district Belakio pun yang di venues Miladon mau ini di venues kebun di school di colleges Miladon di accommodation venues Milabiang jadi tak kalah pakar bahaya ni genre ye ke ikat sindon kamban penkre kamdon ke jingkeli ben ong hang tanyi le tuna tanyi le bun ande ngai ni pekat ke sindon kam jong kacaka ande ke la dadon kan gon ke badon kam kum mengile suwe-suwe hang ni la dadon ke sindon kam ba nginle be ndede bagi ong ba ni suwe nginle ke bapia. We know that it's not possible for us to achieve what we do in just a year or maybe in 2 years, but 10 years down the line, you will look back and you will appreciate the investment that was made 10 years. That the outcome that we see in the youth of Australia. It is because we have an objective that we want that our youth, our athletes to shine on a larger platform. Like mentioned by the Honorable MLA, we as a government have decided that we would like to host the National Games in Meghalaya in 2027. If we have to host, if we are given the opportunity to host in
We believe that all these investments that were made in Meghalaya Games, that we will see the outcome in the national games. This is the right time, this is the right platform for our youth and our athletes. Maybe the next national games will be able to win medal for us. Maybe 10 years down the line, we'll be able to compete on a larger platform. Maybe it might be the Olympics. But if we don't take the necessary steps, if we don't act, I believe it's not possible for us to achieve all that. But it is because we, like I said, have an aim, it's an objective of why we're doing all this. It is because we would like to see that 10 years, maybe 15 years down the line, maybe in 2036, when India will go to the Olympics, maybe few athletes from our state will win medals. It will be great pride for our state, but not only for our state, but for our country as a whole.